Шупашкарти хӑш-пӗр библиотекӑсем хупӑнассине хулара пурӑнакансем халӗ хӗрӳ сӳтсе яваҫҫӗ. Ҫакӑ уйрӑмах ашшӗ-амӑшне пӑшӑрхантарать. Хула администрацийӗ вара ҫынсене лӑплантарма васкать. Чӑн та, библиотекӑсен тытӑмӗнче улшӑнусем пулаҫҫӗ. Анчах ку вӗсен ӗҫӗн пахалӑхне витӗм кӳмӗ, теҫҫӗ унта. Лару-тӑрӑва Алена Артемкина тӗпчерӗ. Валентина Чаплина ячӗллӗ ача-пӑча библиотекинче кӑнтӑрлаччен ытларах чухне пушӑ. Шкулта уроксем вӗҫленсен вӑл вӗренекенсемпе тулать. Кунта ҫӳрекенсен 90 проценчӗ ачасем. Ҫакнашкал лару-тӑру пур филиалра та. Аслӑ ҫултисене кунта илӗртес тесен кӑсӑклӑ кӗнекесемпе вулавӑша пуянлатни ҫителӗксӗр. Библиотека ӗҫне тӗпрен улӑштармалла. Сӑмах май, ку ӗҫ хулара пилӗк-ҫичӗ ҫул каялла пуҫланнӑ. Халӗ кашнин вулав билечӗ ҫинче ятарлӑ штрих-код пур. Ҫын мӗнле кӗнеке вулама илнине библиотекарьсем малтанхи пек хут ҫине ҫырмаҫҫӗ, билет тӑрӑх вӑл компьютерта паллӑ пулать. Валентина Чаплина ячӗллӗ библиотека ҫумӗнче ачасене юрлама вӗрентекен пултарулӑх студийӗ те пур. Студие пысӑклатсан библиотекӑна ытларах ҫын ҫӳреме пуҫласса шанаҫҫӗ. Ҫӗнӗ хатӗрсем туянсан юрӑ ҫыртарма, клипсем ӳкерме те пуҫлӗҫ кунта. Шупашкарти Маяковский ячӗллӗ библиотекӑра вара ялан халӑх йышлӑ. Кунта ачасем те, аслисем те ҫул такӑрлатнӑ. Библиотекӑна ҫӳреп интернетра ларап, интернетра ҫын пек. Унта ҫынсем те калаҫман те ҫынсемпе. Ну, мероприятисем кунта постоянно пулаҫҫӗ. Питӗ интереслӗ мероприятисем пулаҫҫӗ. Кӗнекесем те вулама юрататӑп, кӗнекесем патне килеп. Мана кирлӗ литература яланах пур. Тивӗҫлӗ канӑва тухнисем пушӑ вӑхӑта шахматла выляса ирттереҫҫӗ. Каҫ енне шкул ачисемпе студентсем пухӑнаҫҫӗ. Кунта час-часах тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ иртет. Кинозалта тӑтӑшах фильмсем кӑтартаҫҫӗ. Унччен ҫумӑр ҫусан маччаран шыв аннӑ. Ӑна нумай пулмасть юсанӑ, улшӑнусем кунта тата пулӗҫ. Паянхи куна илес пулсан, хула, хулари вулав ҫурчӗсенче ҫӗнӗрен ӗҫлемешкӗн вӑхӑт ҫитнӗ. Ҫак улшӑнусем наци культурин проекчӗпе ҫыхӑннӑ. Вулав ҫурчӗсенче ачасемпе ачасем кӑна мар, ҫамрӑксем те, пӗчӗк ача амӑшсемпе ашшӗсене те килме чӗнетпӗр. Мӗншӗн тесен пирӗн кӗнеке фончӗсенче пурин валли те ҫитет. Анчах та хаҫатсемпе журналсем ҫитеймеҫҫӗ. Малашне ку йывӑрлӑха татса пама шутлатпӑр. Библиотека ҫурчӗ пуласлӑхра палламалла мар улшӑнӗ. Дизайнерсем проект хатӗрленӗ ӗнтӗ. Юсав ирттерме чылай укҫа-тенкӗ кирлӗ. Ҫакна валли федераци тата республика хыснисенчен укҫа уйӑрӗҫ. Шупашкарта халӗ 18 библиотека. Ытларахӑшӗ пӗр-пӗринпе юнашарах вырнаҫнӑ. Ҫавӑнпах пулӗ вулакансем те унта сахаллӑн ҫӳреҫҫӗ. Ҫавна май библиотека тытӑмне ҫӗнетме шутланӑ хула администрацийӗнче. Вулав ҫурчӗсене пӗрлештерме палӑртнӑ. Улшӑну ултӑ учреждение пырса тивет. Хӑш-пӗр филиал шкул ҫумӗнче ӗҫлеме пуҫлӗ. Ҫак ыйтӑва хальлӗхе татса паман. Йышӑну тӑвиччен Шупашкарта пурӑнакансен шухӑшне шута илме шантараҫҫӗ хула администрацийӗнче. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Виктор Степанов.